Вай хӀинца Терхьехь ду. Иштта аса тӀаьхьа хьалаваьлча, Терхье олуш юрт лаьттина меттиг ю, яра Нашхар-ДогӀа гиххий, хӀара вайн тӀехьа дерг, букъ тӀехьа дерг АьккхарДогӀа гих ду. Ши гих гӀовш кхеччахь ду вай. ТӀаккха кхузара дуьйна цхьа гих хили, ахьа доьдара. ХӀинца хӀара гих, АьккхарДогӀуш долу гих, и до Хьахьалге олуш бу лам Аьккхахь. Аьккхий, ГӀалгӀайчуьй иштта йоькъуш цигахь. 3 километр сов локхалла йолуш лам бу и. ТӀаккха цу кока ялар хьадаьлла догӀуш ду хӀара. Жимма ахьа даьлча, эса жимма лакхахь Миндарухи олуш цхьа меттиг ю цигахь, кхунах ГаланчӀожара Зингал тӀехьара хьадаьлла догӀуш долу Осухи а кхета, юха гих царна хьалавахча, Ялхарой аьхка кхета кхунах, тӀаккха къа меттигахь хӀинца гих важа НашхарДогӀа гих кхета цу тӀе, тӀаккха иштта ахьа долало. ХӀинца йо гихах лаьцна цхьа хӀума ала лаьара суна. 3 шо хьалха гӀаш некъ бан а бацара цу хенахь, тхо Аьккха даханера. Кхерий тӀе беций Зингал уьш хадийна, Осухичухула дӀа а дойла, Селет лам хадийна, Волга тишта йолчу чу а диссина, цигахь буьйса а яьккхина, хи цӀа а даьхкара тхо. Оха бинарг 32 километр некъ бара, цу шина дийнахь цхьана бусе. Буьйсанна-м ца доьӀара, шина дийнахь бинарг 32 километр некъ бара. ХӀинца хьала вуьйцучу хенахь, иштта цхьа бутт, ши бутт, кхо бутт хьалха дуьйна, пяточная шпора олуш ю-кх цхьа, и пяткаш лазо цхьа цамгар ду-кх и. ХӀара ког лазабаьлла, йоккхунна дан тоха ца доцуш, хӀара ког лашкора сан чӀогӀа. ТӀаккха цигахь хӀинца аса Осухи чу доьлчхьана, Осухичухула Зингал кхаччалц дӀадахара тхо, хичухула хьала, басешкахь яьржаш йолу дела, тхайна атта долийна аьлла чу диссина. Юха Селет лам хадийна дӀа а дойла, юха гих чу а диссина, юха гих чу а диссина, гих царна Дойничухула хьа а даьхкина, аса некъа тачана тӀе хьала ца долуш, аса хичухула юха кхоьрге арадойлара тхо. ХӀинца оха бина 32 километр, аса некъаха 20 километр, 22-23 километр некъ хичухула бира оха. ТӀаккха цул тӀаьхьа цӀа веана, цхьа кӀира а даьлла, чохь Ӏаш, ва нах, сан ког ма ца лаза аьлла дагадеара суна. Аса хичухула, аса шина дийнахь лийла со, хӀинца тахана 3 шо, хӀинца сентябрь баттахь, 2-й, 3 сентября 3 шо кхочу, хьо цига даьлла. Илбазе къора хуьлу, кхиярх кога сагаттина вац со. Шайца йо лам чохь долу хи муьлхха а цхьа дарба долуш ду-кх. ХӀинца вайн хьагуш елла гӀа, яра, бутт шаерга шеца дарба долуш ду аьлла ду. ТӀаккха церан орамашкара, цу и яраш чу йийсина, цаьргара шайн пайда а оьцуш, йоккха лаьмнаш юккъера цхьацца минералаш, цхьацца иш ма екхуза. И шаерга шена чу а узуш, ахьа догӀуш долу хи ду. ХӀара хиш ша деш, кху лам чохь долу хиш дарбане ду-кх. ХӀинца и шовданаш а деттало иштта хьан. ХӀинца тхо шу иза дахана аса ЧӀармахахь болх бира, аса ЧӀармахахь ахьа догӀуш ду ЦӀехи аьлла хи. ЧӀармахойн хи олу цунах, Ӏийна баккхийчу наха ЦӀехи олура цунах. ТӀаккха 2007-чу шарахь тхайна Ӏедалера бакъо а яьккхина, хьаладаьхкина цига Ӏаш дара тхо, со, соьца ши накъост вара. ТӀаккха аса, сан накъосто дуьйцура-кх, цхьа ши бутт баьлча тӀаьхьа дийцира цо. Аса цергаш чухула, цхьа ластой, цхьа коричневый налёт хуьлу-кх тӀугга. Стоматологаш тӀе йигӀира ша боху со, и дӀаяккхийта гӀерташ. Тхо хьаладаьхкина, иштта цхьа ши бутт баьлча хенахь, кеглуш, и налёт дӀа а яьлла, и цергаш цӀанъелира-кх цуьнан. Оццул чӀогӀа дарбане ду-кх хӀорш. ТӀаккха хӀара хи молуш волчу стагана, хӀинца кху лам чохь хӀара хӀаваъ чу а оьшу, хӀара хи а молуш лелаш волчу стагана, я жайнаш чохь гӀум ца лаца, тӀуг ца бо, ахьа мел дукха маларх, хьуна новкъарло а ца йо, Ӏаба ца Ӏеба цунах, новкъарло а ца йо. Гихча-ГотархӀара вара Гапураев Абубакар бохуш цхьа воккха стаг. Цо цхьа хӀума дийцира, ЧӀармахахь, и ЦӀехи, хӀара шолгӀа тӀом бале, 1999 шо долу хан ю-кх. Иштта Ӏуьйранна, и шен даьхни жа тӀе дӀавоьдуш, цунна тӀаьхьаваьллера со, цо цхьа хӀума элира цигахь. 38 шо ду ша лам чохь даьхни царна лелаш волу, элира цо. Я нохчийн лаьмнашкахь ша кхачаза меттиг яц аьлла. ХӀара ахьа доьшуш долу, хӀара хи санна дика хи а ца мелла ша аьлла, ЧӀармахара ЦӀехи дац, цунна и аьлла, иштта и мах а хадийна дӀавахара-кх иза. ХӀинца а меттигахь и лам бу, аса дехьа гӀулани, аса дехьа Ӏинчухула ахьа догӀуш, МоцӀарара торхаш юккъе а доьду ахьа догӀуш Нашхара гих ду. Цу чухула цкъа а шозза МоцӀара дехьаваьлла со. Ахьа а веана со цигаш. Ӏай гӀорийна долуш хенахь вахана со ваха. ТӀаккха хӀинца аса лом бухула, иштта хьо чухула дӀавоьдучу хенахь, и лам цхьа гул йоккху цу лом бухалахь. ХӀинца хьан гарехь цу бухалахь йоккха подземный резервуар йолчух тера ду. Иштта хьо ахьа волуьйтуш, иштта аса басах 2 метр, 5 метр лакхара иштта арадаьцна шовданаш ду-кх цигахь фонтанаш санна. ХӀинца хӀара тогӀи, хӀара АьккхарДогӀа ги хӀинца и лакхахь аша тӀе а боккхуш, и тогӀи тӀе а яьккхина аша, и озеро Хьасан олуш волу Ӏам лаьттина меттиг. Цу заман чохь хӀинца со дуьххьара кху метте, 1990-гӀа шарахь кхаьчча, апрель баттахь, тхан вежаршца цхьаьна, со жима вара цу хенахь, цаьрца цхьаьна иштта чӀогӀа самукъадолура кхуза вогӀуш. Цигахьа, аса некъа тӀера хьо дӀахьаьжча, иштта лакхахь, аса хи тӀера хьал цхьа 30 метр, 40 метр лакхахь иштта цхьа горга Ӏуьрг ду-кх аса пенах долуш. Цу хенахь тхо даьхкича цу чуьра вуно чӀогӀа арадоьжча хи дара-кх. ТӀаккха лахахь а дара дуккха а аса басешка арадоьжча хиш. Хьан гарехь, эцци Ӏам хӀоьттина, и лаьтта бухахь долу и шен и хи гуллуш йолу меттиг яц, цу чохь давление а Ӏан арадоьжча хила хир ду-кх и бохуш хьакха сан. ХӀинца и хӀара тӀом болчу, хӀара тӀом баьллачул тӀаьхьа со январь баттахь велара, Нашхара ахь даьхни а эцна, 22 январехь. Со ахь вогӀуш долуш дарий шовданаш, хӀара некъ болуш бара. ТӀаккха бомбанаш йиттина, некъ богӀийнера, богӀича и Ӏам ахь бахана. И Ӏам ахь бахча, хӀинца аса басех ахь детташ хила дара, и арадуьйшуш хила шовданаш ду, уьш дуккха деш дӀадойла кхузара. Дала мукъалахь хӀинца, меттиг чохь юха Ӏам хӀоттабеш, и меттиг хьацӀанйина, дуьхьал дам бан еш, хӀума дан лерина ду. И деш хилахь, Дала мукъалахь, и цхьадолу шовданаш гучудевр ду аьлла, иштта дог теша цу хӀуманах, иштта сатуьйсу. ЧӀара хӀума хаалой хӀокху чохь? Кху чохь иштта кегий чӀерий ду, плотва олуш, кхузахь. Эс дехьа, цхьа 3 километр дехьа йоккха чукхашар ю кхузахь. Йоккха боху, догӀун аьлча, йоккха ма цхьа иштта, 12, 13 метр, 15 метр цу юкъахь ю цуьнан локхалла. ХӀинца хӀара ши гихь гӀош кхетий, чужгӀол ахь догӀуш долу хи дуй, чӀогӀа онда ду-кх цигахь. И Нохчийчохьа, 50, 60, 70 метр чукхашарш ю, ну, хиш кегий ду цигара, кӀезиг ду. ТӀаккха хӀара санна доккха хи а долуш чукхашарий, кӀезиг ю. ХӀара уггар йоккха чукхашар ю-кх, по объёму водотока олу цунах гӀазкхийн маттахь аьлча. И чохь шен ахь догӀуш хи уггар алсам хиларна, цу агӀо хьаьжча уггар йоккха водопад ю-кх, чукхашар ю-кх. Охьа вахана, маса чукхашар ю аьлла, дага ягар ма йира уьш. Маса хӀинца и йоккха чукхашар ю, цу тӀехь хьо дӀакхочуш, йиъ-пхиъ ю уьш, 8 метр, 10 метр шеш ю уьш. ХӀинца тхо, хьахьалги йолчохьа чу а диссина, кху гихь чу гӀалани хьадаьхкина, шозза даьхкина тхо. ХӀинца йо гихь тӀехь, эккхар догӀуш долу гихь тӀехь, и дӀо доьнначу хьо тӀехваьлла, кхоьрге хьакхочуш юкъана, 18 метр, 15 метр, 12 метр, ткъайх чукхашар ю-кх цигахь. Йо, аса дехьа гихь тӀехь ю, йиъ-пхиъ, ну, уьш яккхий яц, 4 метр, 5 метр. Метр, метрал тӀехъяьлларг чукхашар лоруш ю. Важа до метра ерг порог лоруш ю, метрал лакхарниг чукхашар лоруш ю. Йоккха гихь тӀехь дуккха чукхашарш. ХӀинца и чукхашар ю, дехьа аса юьйцуш йолу и, Терхинский олу цунах. Цу чукхашарах сеха ца балало чӀара. Цул дехьа форель чӀара бу йо хи чохь. ТӀаккха и сеха ца балабалар хӀун догӀун аьлча, и иштта нисдӀа чу дузуш дац и хи. Ша ма-даххара дуьхьал леш бо, тархах а кхетий, юха рикошетом ахь доьрзуш ду и. И бахьана долуш, и чӀара сеха ца балало-кх цига. ХӀаъ, хьал ца балало-кх и бахьана долуш. Иштта, кхузахь цхьа кегий чӀерий ду, плотва олуш. Хотя хӀинца шуна хууш хир ду и, массарна, я хӀуманца бала болчун хӀетте-вуьтте хуур ду и. 1964-чу шарахь, Василий Русин бохуш хилла-кх, первый секретарь райком партии Ачхой-Мартана. Цу заман чохь цара, Сиван олуш болу озеро бу-кх Ереванехь, Арменехь. Цигара малкиш а йиъна, контейнерш чохь, вертолётехь, оцу гала Ӏам чу, йо хи чу уьш хецна. И чукхашарш хилар бахьана долуш хьал ца волу-кх уьш. Цу чуьра ахь даьхкина уьш, хьал ца долу-кх и чӀерий. И догахь, дехьа санна и шек хиш уьш дац кхузахь, хӀокху хи тӀехь хӀинца, кхузахь хӀинца. Эс дехьа ахь догӀуш роьшна ду, хӀара гих ду, йоккхул дехьа роьшна ду. Цу роьшна тӀехь, аьхкийн заман чохь, иштта аса хьуьнан юкъа генна хьалаваххалц, цу чохь и дарбане ду бохуш хьалаоьхуш, нах бу цу чохь бохкуш. Ӏуьйранна сатасале хьо цига тӀехволучу хенахь машенашкахь, флягнашкахь хи оьцуш бохкуш нах хуьлу. Суна хууш дуккха нах бу-кх хӀинца аса роьшна чуьра хи бен ца молуш. Гихтара, роьшна чуьра, иштта гондахь яршкара. Машенашкахь бахка а боху, флягнашкахь дӀа а хьой. Роьшна ма вуно чӀогӀа, гуттар а чӀогӀа дика лоруш ду. КӀеда ду и, кӀеда. ХӀара ма мел цхьа чӀогӀа лоруш ду хӀара, гих. Ну, делахь, хӀокхуьнца шен дарба ду, вукхуьнца шен дарба ду. Кхин хӀумма ца хилча, йо къуллехь лаьцна, йо кхо еш йолу гӀовгӀа, йо хьан коьрто цо доӀуш долу са, и доккха хӀума хила ма ца Ӏа, кхидерг вай ца дийцича.